Милям кекс. Милемлы кулэ луоз песок, сылал, разрыхлитель, пызь, скалвей, кукей, формочкаос и пуньы. Али пызе понӥськом разрыхлитель. Одӥг чайный ложечка. Всё. Сылал. Одӥг чайный ложечка. Понӥськом песок. Всё. Бере милемлы кулэ луоз тусьты, тани со. И ми понӥськом ачивей. Да. Табере ми ачивей уже понӥськом. Там. Басьтӥськом кукей и сюласьком. Пызь пон. Табере кукей пононо. Табере ваньзэ туж умой сюлано. Туж умой сюрамы, табере ми басьтом бадӟым пуньы и формочкаосэ поном. Тани ми карим кексикъёсты, табере ми корт басьтом и отчы соосты поном. Одӥг кексик, одӥг кексик. Ми поном. Аккуратно или? Табере 30 минут пыжом. Кыӵе чебер кексъёсмы, кудзэ мон ачим пыжи. Но дорады таӵе ик быгатоды кексикъёс пыжыны.